Election mayada thadorokpa party ki manifesto kaya ama thabak oina pangthorakthabadagi hauzik lamdam asida oiriba phibam asi yauraklibani haina handak pangthokodariba 19 suba Lok Sabha mikhalda RPI atwale gi mirep oiriba Maheshwar Thaunawjamna phongdokre wafam asing asi haying khongbal da leiba Lainingthou Sanamahi temple board Th.Maheshorna Lainingthou Sanamahi amade imalai mirel sidabi khoirumjaduna yaifa thawjal nizabaki thoram amada phongdorakkibani mahakna makha taraduna miyamna RPI atwale party ki mingda aranba propaganda sandoktuna mahaki ming Naba Honariba Silabak Thibani, party ki ideology amadi high command Chanaroi, Mahakti Miam gi high command gi Makada Thabak Togani, Prazamiam gi Wakat Tarabakanda Imalibak Mapungfana Yaifabangam party ki high command bu Nathaiduna Prazamiam gi Wakat Taduna Thabak Togani Haina Thoklak Kibani. Miam gi kholau taduna imalai mirel sidabi amadi ipai bunga Lainingthou Sanamahi panduna warol taretta panduna wasakkhre bagalunena Miram dagi narol da changlaklaga iraicha sing da landaduna misi minakaya thokaliba narco terrorist amasung illegal immigrant pumna mak maru fangna takthok na bahonagani lanjenari ba iraicha pumna mak makhoigi hanagi laifamda matik chaba security piduna tangdu laitana hanjinna bahonagani refugees sing ST list dagi lauthok na bahonagani amasung narco terrorist ki mapangal kankat haliba hereditary chieftainship muthat na bahonagani haibana chingba wafam sing phongdokhe Miram dagi naron da changak liba iraicha singda landariba misi mina kya tholak liba narco terrorist amasung illegal immigrants punama maru phangna tanthokpada aina mapung phana honagani haibase aina haizari ani subada lanjenari ba iraicha punama makoi gi hanagi laikpamda matik chaba security piduna tangdu leitana hanjinnaba honagani haibase aigi lingai draba wasakni ahum subada phang thoktana phangiba refugees dagi ST की लिस्ट की लपट होनगनी अमसुन नार्को टेररिस्ट की मपांग कंखलिबा हेरिटेज चिफ्टेनशिप ममुथक होनगनी मरी सुबदा यान मरु ओइबा चिथा हौरिबा मणिपुर की येलोमी फुरुप सिंगु ST लिस्ट यवनबा आई मपुंग फाना होनगनी मंगा सुबदा मणिपुर की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी दा सिंगरपा साफु खुदिमक्ता ममांग थाना मायोक लगनी अमसुंग हौजिक चथरिबा लान असिदा इमालिबाक अमसुंग खुन्नाकपा समजरबा इरेचा सिंगु अवांग थाक्ता इकाय खुनजगनी अमसुंग मखोगी दमता नाकनो ओइजगनी तरुक सुबदा इरेबाक असिगी नहा ओरिबा युत्यादा पॉलिटिकल इंटर्नशिप पीदुना पॉलिटिकल अवेयरनेस मपुंग फाना पिजगनी तरेत सुबदा आइना याम तोयना पंजाबा ngasi su panjakiba party की हाई कमान ना आइगी हाई कमान ओइरोय मियाम ना आइगी हाई कमान ओइगनी हाइबसे आइगी वासक तरे ओइजगनी हाइदुन मयाम हाइजरी मयाम खुरुमजरी